Pamiarsa, indik prasarat karantina 8 rahina majeng wisatawan asing sané pacang rauh ka Bali, molihang akéh tetimbang. Tios punika pamargin protokol kesehatan majeng wisatawan asing, pamarginnyané patut setata kategepin. Penerbangan internasional ring Bandara Ngurah Rai pacang kabungkah tanggal 14 Oktober warsa 2021 puniki. Pemerintah taler sampun ngwedarang akéh simulasi indik panureksan protokol kesehatan majeng wisatawan asing. Akademisi Profesor Nengah Dasi Astawa maosang, paiketan dané nyanggra becik kawijakan antuk mungkah penerbangan internasional sané prasida nangiang perekonomian Provinsi Bali tur metu multiplier effect majeng ekonomi krama Bali. Yadiastun asapunika, paiketan dané taler mapangapti mangda pamargin protokol kesehatan tatkala wisatawan rauh ring bandara kategepang malih. Tios punika, paiketan dané taler nureksain kawijakan karantina 8 rahina punika. Pemerintah kaaptiang matetimbangin malih saking samian baga minakadi aspek pandemi tur nyelehin panegara lianan nglaksanayang karantina majeng wisatawan asing. Santukan wénten panegara sané tiosan nénten nglaksanayang karantina. Yéning galah karantina sué, mangda nénten ngreredang pikayunan wisatawan tatkala liburan. Dané mapangapti mangda galah inucap kakirangin. Janten tetimbang inucap sampun katampenin pemerintah, dadosnyané galah karantina sampun resmi wantah 5 rahina. Kalau terlalu lama juga nanti sama dengan orang, apa namanya, kita membuka tetapi kita sedikit katakanlah menghambat minat mereka untuk datang ke Bali karena menyangkut masalah karantina yang berkepanjangan. Jadi menurut saya, kalau saya dengar di media ada rencana karantinanya 8 hari, tentu itu relatif berat. Kalau orang kalau mau berjalan 2 minggu, katakan begitu, 8 hari sudah dikarantina, tentu itu tinggal 6 hari lagi. Jadi apalagi itu karantina mandiri kan, tentu kita akan relatif berat. Tetapi upaya pemerintah untuk membuka sudah luar biasa. Ngenénin indik genah karantina, pemerintah sampun nyiagayang makatah hotel khusus karantina sané sampun madué SOP tur kajangkepin sertifikasi CCSI saking pemerintah. Riasa, Bali TV.